A awng kei pen tua tuna phunglam i tan sasai zingsol kicih na sasai om lai hi na. I thong sun i sitjawng ding cikha pana galkapte ong pai. A tua Tedim a giak tua dan a mawtaw tai sok cih pai lo a sensen a Tedim a giak pak za na zu a kham. Sathau lo liau mawk tua sasai lam a dena singam pa pen khuk din ina a khun la. Zuau bek bek ai zu lungvei te a kihta lo teng lak a zu lungvei hi le la. A kine a hai kine a kihta om le na a dena zu lung teng bei. Zuau le kipilsak gawh. Tua ciang zu khamtheih zatna limlim innkuan lawmlawmna hi pah lele. Khamtheih i cihte zu bek a gen hi keng ei. Za na tem le tuibuk na muam le kunpawng na muam le khaini na muam le a dang gen ta kei le na kianga tu pen nuam lo hi pah ziau lele. A dang gen nai ta kei le hang nuam lo hi ziau. Na nunga kisil pen ci khong ni. Na nunga a pai pen in nuam a sa nuam lo hi pah hi. Nam cih taka nam lai sa mai. Kunpawng bang khauh mahmah hi ding hi. Kawma a kisia kha a san pen khat vei za tawh ka phiat uh hi. Taihsite tawh mang pak lo maw ka bang. Tua pen na gil sung maw cian ding hi. Tua lamte pen tatti nei mahmah bilbel hi. Pa kha ka sihpih ding ong kham pen maw. I sim ciangin a gil na ciat a to pua pua ci lo. Ka sihpih ding na si lo maw. Sih pah gen ngam ding na hi lo in ca to puak veve kul. Kei a si ngam ka sihpih ding ci sim veve. Tua banga khamtheih guihtheih i zatna le i innkuan a nuam lo. A diakdiak pate bangin zang nuam thei mah. Pate bang a zat le innkuan sung a lo in zang nuam ngei lo. Khatvei lai ka sim khang khat banga, bang ei a, a min bang mangngilh sai zeze ngan. Tua amau pen Filipino te hi ngel diang ei. Tua min khat kilo in a, tua tadensa sungah kicawng ngiai na, hong ciah kik in, na mawhna khempeuh hong kimaisak hi, na pa hi, ci-a tadensa ah tua min a suan le a suahsak le tua min nei bekbek 300 val tua pa kiangah hong pai hi ci. Pate kihta peuh ah inn khawngah a na om ngam lo. Khatvei bang tua lai ka sim khakna khat bangah, Papa is coming ci hi nong a, a thulu pen a nuai-ah a pa hong ciah. Oi, na pa hong ciah. Lutna nuai-ah ling tantan a huh. Bang hang? A pa pen tei lo ta e. Zu lungvei sai mawk dih ve maw. Theih le hauh tampi totung. Siamna theihna, nidang a gen ngam lo teng khawng gen ngam a hong tung hi mawk a ciang. A ta pen a pa hong tung ling keuhkeuh. Ka pa hong tung ei cia taikhia a bawh ding a, a bawng kei ding pa pen lutna nuai-ah lut hi ci. A tua veve tua a kimawlpih naupang pa, a nu na pa hong tung ei, ui ka pa hong tung maw ci-in tai in a lawk lua kisa a pa angah leng hi. Tua naupang nihte gen ki-at ei. Tua in ka lungsim hong sukha peuhmah. Pate pen tate in tua ding a hong deih kim lai. Ei a pate pen kipasak mahmah, Lai Siangtho bang thei zazen. No zite khawng pasal ukna mang ding ci lo hia, ci sim laulau zezen hi. A zi a ta a vak lo cihte phawk nawn peuhmah lo. Tua Lai Siangtho mun peuhmah thei lo, kineih sim nuam lo hi lai. Zuih sawm lo hi lai. Tua ci khamtheih guihtheih i zat nak le innkuan pen a nop ding za nuam lo. A nop ding a bawl in tuate zat ci bang om thei lo. Tua ci khamtheih guihtheih zatna in ah innkuan sung pen nopsak lo hi. Khamtheih guihtheih pen i pianpih, i sisa, i zat loh phamawh cih bang hi lo. a phiat nuamten phiat lah khat zong om lo hi cih tua pen nakpi takin ah kihanthawn nuam hi a. Innkuan sungah nopsak lo thute pen kham thei guk thei pen a poi mahmah thu khat hi. Ei mi bek hi tuan kei, leitung khempeuh ah tua pen a piahtana mahmah hi. Tuhun ciangin a kham thei guk thei pen tam mahmah. A dahhuai mahmah innkuan sungah pate bek a gen cin, tate khawng kham thei guk thei zang kei maw? I khangnote bang, ei pawl sung bang diakdiak tua kikhawm khangnote bang sin vet lo ding sia, kizongsan thei kei le mi na zuak lo ding e. Kei bel ka utte phiat zo ning e, ci se kei vo. A kizo lo ahih mana mi khempeuh a lel na hi. Kipasalsak se kei un. Min zong a lel, nang zong lel ding hi ci. Tua ci ciam lo ding, sin lo ding, kizongsan thei et cianga a kizuak ahi. Tuate mawhna pen lamdang, a Lai Siangtho in na gen hi sam hi. A i nuntakna mahmah kei bang ka ngaihsutsut te ka phawk thak, ka phawk sansan ci ni, ka tel sansan ci. Mawhna pen khatvei bawl phot lehang kisik dingin kikhel kik ni cih sanga a ban baih zaw hi ko lamdang. Khatvei khial khin i cianga tua i khial kik ding pen haksa nawn lo dana om zaw maw pen lamdang peuhmah tua. Tua i ciah mawhna limlim pan lo ding, khialhna limlim sukha lo ding mah. Khatvei i hih leh a ban tua mah banga a langkhatah khatvei zo phot lecin, ni khat kilek zo phot lecin a ni nihna hong baih ding hi ziau ve. Pawlkhat kidek nai lopi. Muang kik leng, dawn kik leng, teep kik leng, kihai tektek ci kidek vet dah ning ci pong maw. Teep kik kei pah leng lel lo maw tu. Na hai tektek ding na lau le teep nawn lo ding. Dawn nawn lo ding. Kipasalsak mahmah kei bang zu ne tawh kikhangkhawm lo mahmah i ciang a kipasalsak mahmah ci ka he. Kipasalsak na ci hi zu thawl na ngawn a zo lo pa hi ve tawh ci a mai khawng a lak tantan ve. Hi maw na zawh na kipasalsak na. Zu thawl khat a zo lo hi le pasal. Na hon lo in lam dawn bek, na sungah lut bek ken. Na dawn lo in zong lut bek ken. Tua a lel. A ci la bel nang a dawn le. A tawpna ciah ama nong zo lua kisa. Tua dawn lo a om thei lo in va pai kawikawi in. Zum lo in nei lo pipi a va ngen hi lai hi. I duh luat tak ciah i pumpi a a kisam suak ta hi. A ci la bel nang a duh a dawn ne. A tawpna ciang a na pumpi a na kisap thu hong suak e. Tua sen a tun ciang a zatui zaha tawh kibawl lo a piang nawn lo. Tua ahih manin ah innkuan a nopsak lo, innkuan sungah nopsak lo. A pa bek hi tuan kei, a nu, numei, naupang, kham theih guih theih i zat nak leh tua pen innkuan nuam lo ding i pah hi ci-in ah tuni-in ah tua teng tawh a kihanthawn ni. Tancial a dingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I hun khempeuh zawh nadingin ah la 400 i vekpi in ah dingto in ah sa in ah tua khit teh thungetna tawh hong tem sak ni. ciang ka hun tel nuam ta nung.